Xıdovand bıdo xosə tolışon. Tolışıstoni Milliyə Radiyo sədo bə şımə ındımonədə. Tolışıstoni paytəxt Lankonədə cəhangumi vaxti saat 7. Ты кто такой? Давай, до свидания. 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 Ты поэт, авторитет я. Из тебя не спрашивал совет я. Весь народ знает, какой поэт я. Давай, иди гуляй, до свидания. Давай, иди гуляй, до свидания. Ты кто такой? Давай, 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 до свидания. Xosə bıvon iyən xovon. Bı navoni ıştə erməniyə həmkoronədə qıləyni vindim Moskvadə. Əv jıqo bızın de curi noroziyəti karde holi bəmış vote. Bəmı diyə ki, ım tırkə ozoron əmənışon qırd viro bekardə. Eqniyən şımə tolışon kutisə. Har vırədə tolışon bə çəvon handə şedən. Bə kom vırə bəşiş, hejo tolışonku bə qəpin. Tolışon sərostədə bə xərabə kaşi seminə tom peqardən. Şımə vində sədo bı barədə bı navoni votəş be. Az jıqo bəsə dəşedəm, damədə votışe, Rusiyəku ım jıqo çidə. Mande Ozərboyconədə çoknəye zındəni. Im çoke ki, az oqardım votım be. Şımə mağıl kamışi aşişəti vindon. Çı ənəndə bəmə şivəni iyən bəşmə bıhə dodon jınonku. Həmkori ım sıxani mınış bə dumot barde. Az sərostədə vindime. Im tırkə ozoron hejo iqlə çəməku votdən. Haco. Qılə çi bedə tolışon. Qılə kaşi bə miyon beşedə ijən tolışon. Separatəvonon iyən jıqo co çiyon. Ozərboyconədə ısət boy ım fenomeni əleyhdə çəmış qətə. Həni çəməkiyon qədə-qədə bə vində sədon bekardən. Dəkənən timsol bı navoni çı Əliyevi vində sədoədə ATV kanaldə iqlə yolə bərnomə bə çəmə mahniyon iyən rəğson vırəşon doə be. Liko dastəşon van kardə be. Diməkukəş sı dəvəşə vində sədo votəvoj diktor sərost bə 1 saat bə Liki əjiyon kompliment votdə be. Zıvonış tilik jedəni be. Deməyən jıqo bəştə qəv i bəjən tolışi nomış nıbarde. Mande Likijon har curə tərifış karde. Məvuji çımı xosə tolışon. şımənən bı bərnomon təmşo kardə. Əyən bıvotım, əmə de ve yolə xəxani çə bərnomə mahniyonədə de-se qıləmon nişo doy. Çoknə binim şımə ımoni vindoni. Məvoji çoçi ni, qılə məholi barədə i saat nim bıvoti, qəp bıjəni. Çəy ğədimətiku, fərhəngi bınəku, çəy mahne iyən rəxson nişo bıdəy. Çımi holədə əyo jiyə xəlği barədə iqlə sıxan nıvoti, hiç çəy nomi bə zıvon nıvəy. Ve çoçi ni. Həmə ısən çoçi ni əve ki, ım şinə zıvonə votə voji, binim iqlə hejo ənə kardəbe deştə sırə, ıştə dandono nişo dodəbe, çı likijon tolışə mahne rəxsi dılədə qin bəbe. Jəqonə az noqorə mandənim. Bıdə çəmə kiyon nişo bıdəm. Jəqonəyən həmə həni çok zındən ki, ki kiye. Zındən Lik ım çəmə sərzəmini Tolışıstoni i vəsləy. Həmə həni zındən çı sərzəmini əjiyon ım piyəmerdon bə Ozobijon nomədə pesoxtə kişvəri dətasbətişon ni. Əvon bəştə Tolışıstoni dətasbətişon heste. Bıdə nişo bıdəm. Mande ım nuə zandə jeni doş, bəşmə bıvotım, çımı xosə bıvon iyən hovon, bəy mandə binim kəynə mardəkəs ıştə mardi barədə pezışkiku səhe zındə. Vitə dılışe maştəvo sardonə duşi jintono dəşo. Dənışto. Həmə zındən çımi foydəş ni. Həmə zındən ım noxəşi koy tikəyən bə bevəci bəbay. Mande ijən bino kardən şoyvo karde. Həmə ısən ve şoyvo bıkə, noxəşi nıştən bedə. Ha, çımı şinəliyon. Çoknə az bəşmə çəmə navonəni bərnomonədən votənbe, Ozobijoni rujon de anqıştə aşmardə bedən. Həni. Hiççi komək əkəni. Nə sardonə duş, nə maştəvo vite. Bı barədə az hiç famidənim. Az bımi peşti purim. Az ısə çəmə xəlği barədə famidəm. Az və oməyon barədə famidəm. Az bə barədə famidəm, əmə çoknəy ıştə dəvləti ovənomon. Çəmə vədə çiçon mandən, binim əy bəpe bıkəmon, ım ko sə bıqəto. Hoston əbıni. Az zındəm, bəxosiyən iminə navonə soronədə. Çı əzobi Koroğu bino hejo doj dodə. Mande əvon ve yolə impulsonən dodən. Yolə enerji dodən, bo nuə qılə bə miyon beşero. Hiç şəkım ni, ım nuə qılə bənəy Rustəm Zali bəbe, bənəy mecozi elmi qıvori. Əjım heste, mıni milləti bəpe qətedə qınokor məznənən. Az çı jıqo çiyonku diyərom. Az bəjəni bı barədə bo şımə votəm. Az realistim. Bənə realisti bə şımə votdəm. Çəmə dəvlət möcüzə dəvlət bəbe. Diyəkənən bəvindeyon. Az çoknə şımə zındon, Deştə kardə koy riyə, çoknə bəvoten vey vaxton de curbəcurə alimon, intellektualon vindemon kardə. Ты кто такой? Давай, до свидания. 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 Navoni de dastə alimon kardə ıştə qəpədə binim kəynə az tolışi hımocemi barədə ıştə vində sıxanım oj karde. Əyo bə kəsonədə i xonəxo sırı-sırı votışe: Ha, diyə kənən, bəməku pantolışəti heste bən. Az tadibəsə oqardim bəyən vote: Quş bıdən. Əmə pantırkəti barədə zındəmon. Panironistəti barədə zındəmon. Mande pantolışəti barədə iminə bəjəni məstəmon. Pantolışəti çiçe jıqo? Pani qılə xəlği barədə çoknə bəpe oko bıdəy? Binim 3-4 milyon aşmarışon hese, həmən ıştə dəvlətmədarətiku mərhumin esiyən. Qırə məkə, çımı xosəli. Az bəştə pəri qıniyem pidə nıbe. Im navsıxan pan hejo bevəcə məna dodəni. Soyəş əve ki, əvışon de pantırki votə çəmi xərobışon kardə, ixrocşon kardə. Binim hejo de tumə bırəti assosiasiyədə. Sərostədə ısət bo de jıqo leksemə ve çokə famemonon oko doy bəbin. Timsal panironistəti. Çiçe panironistəti? Im qırd fərhəngi sivilizasiya famemoni humanitarinə xəlğon həndəvəri one ovardə. Binim əvon həmə ironi zıvonədə qəp jəy. Səbəbış çiçe? Mande pantolışəti çımı famemonədə damədə binoş kardem alimi. Im çı etnosi iconətiye. Binim bənə fanati ıştə piyəy məqsədi riyəsə şeyro bə ico qırdə bən. Az ımi bərmələ vindəm. Tı hiç mujnəlonə vində, parsəşe. Ha, az oqardim bəyən vote, çand bəjən. Az hejo passionarə etnoson, binim çəvonədə qıləyən tolışonin bənəy mujnəlonə timsali zındəm. Boçi? Çumçıko mujnəlonə təbiətədə qırd sərisof onə bə sisteme. Əvon qılə bə qılə həməni ıştə koy çok zındən. Har qıləyni dıştə sxemə həşedə. Həmə bo iqlə koy ro həşedə. Həmən mujnəlonə kəfənərıt karde bedəni. Dey mujnə hardə hırsən ımi bəsə varde zındəni. Beşi bə Tolışıstonon band isə, çəyo təmşo bıkə bəştə sərzəmini de vinoki. Tı çiç bəvindeş? Çı ideya dılədə peğılğə odəmon, binim ıştəni bə har vırə jəydən, bə həşin, dılışone bəştə piyəy məqsədi bırəson. Kali bəjən qəvə tasıbən bıkon diyənde. Əvən dimdiməde. Dılədə əvon həmə in. Tolışon binoş karde damədə dımı tasıbəkə vote. Im çoçinə qılə vıjnə orqanizme, andome. Jəqoli bəmı hiç kəynə rast oməni. Bəxosiyən çəmə bı regionədə. Ha, ısət diyə kən, çı şəbəkəynə sunonku, çı asosiativinə rəvimoniku qırd foydəninə fayədə qəp jəy bəbe. Az de bə seminaronədə həşən binim, konco jıqo sunon çəmon tazisə nodən. Diə ki az bə şımə bərmələ bəvotem. Tolışon ımon bənə qılə korətəni onemonin. Əvon həmmə diyəndə anqılin. Pidə Tolışıstonidə bıbun, pidə çəvrəku bə kəno. Bəjəni bandonədə qılə diyəro-diyədə dəşin bə qılə piyəmerdi so bo omande. Əy binoş karde bəmıku çımı qılə dusti Germaniyədə ehandimi barədə parse. Əv de əyən zındəbi ki, çəy bı nezonədə nəvən omə bə dınyo. Az parsedəm: Şımə dəyon oşnətiyon heste, əv şımə nezə odəme? Piyəmerdi cəvob doy: Ne. Bəvədə şımə çı konco omoni həmə zındəyon? Əy zevirə serəş karde. Tolışon iqlə liyə xəlqin binim, kəynə ıştə zəmino beşedəy, ıştə anqıləti hiç kəynə dəy qin kardənin. Əvon hejo ıştə zəminədə jidən. Binim sərostədə bıbu ım, ya virtual bıbu. Əve kəynə Rusiyədə tolışon diasporaku votedəy, ya qıləy co vırədə az ımi çoknə bəvoten şərti ğəbul kardəm. Binim çoknə bo tolışon diaspora ni, tolışon iqlə Tolışıstonidə jidən. Yəkə ım möcüzəy, ozikumə alim çəyo tamışe. Çəy bəmı erəxi holədə ıştə qəpış orxnişi. Ha, diyəkə, çımı xosəli. Diyəkə bı jıqo qılə çand milyonə xəlqi bə tolışon və qılə pan nav sıxani peğandoş, ım jəqonə əbıni. Bəmı bovə bıkə. Çımıku qırə məkə. Çımı vəynə tı bəpe ıştəni pekırni demi. Ha diyəkənən çımı xosə bıvon iyən hovon. İ kərən diyəkənən çəmə barədə co kəson çiç fəmedən. Jıqo beşidə ki, əmə sərostədə qıləvıjniyə xəlqımon. Mande bədbəxtətiku əmə ıştən ımi ıştə zıvudəti osəmedənimon. Əmə ıştə çiçi xıvand be bəsə dəşidənimon. Mande şık bə Xıdo, çımon həmə dılədə əmə ko kardəmon. Həşedəmon, ofəyedəmon. Ofəyemon ım tolışon sərmije. Sərosti bıvotım, az zındəm çımı xəlq çiçe. Xəlqon cəngavərə dastəy. Az dəvardə bərnomədə bı barədən votəm be. Binim çoknə əmə sovubimi ijən bənə bimi co çiyonədə səri-sofə ko kardə bənə qılə andımimon. Mande bı barədə faməm nıbe. Ha ısətən boy sənibəton oqardəmon çı Kavkazi noxəşinisə. Mılxəs çı pesoxtə kişvər de pesoxtə Ozobıjoni nomi dəvlətisə. Diyəkənən çımı şinəliyon. Əmə tolışon ıştə sərzəmin Tolışıstonımon de bolo purə ovnonımon heste. Iştənən penə fayədə sərıştəninimon. Həmən de girəvəş səbınış nıbə xəlqi be holədə. Bəpe çı kuç kardəyon otovi jintono bıjiyəmon, binim çəmə sərzəminışon qətım kardə. Əmə bəpe hejo de tarsə çəşi bı kuçəkəyon erəxəmon, bə çəvon mırdılə hukməti, ıştə zıvonədə nə hande, nən əy qılə vırədə umiti qirəvə nıbe holədə, ıştə hukməti institutumon nıbe holədə, iyən fərhəngi məranqonımon nıbe holədə, təhsil iyən elmi vıron nıbe holədə. De to bə kəynə əmə bəpe bımi tov bəhəmon? Ozobijon bo marde noxəşe. Çı pesoxtə kişvəri rujon de anqıştə aşmardə bedən, səkarotədəy. Ki bə şımə çiç bıvoto, bovə məkənən. Hiç kəs çı vəhəmi nıso Kavkazi andomədə oqəteyə marağin ni. Ozobijoni Respublika oraxnə respublikə binim SSRİ mini imperiyaku merıs mandə. Əv bəpe pedəyo qin bıbu. Əmə ısət bəpe ıştə barədə bıfəməmon. Əmə bəpe de şəvi, de rujon ko bıkəmon, bıhəşəmon, bıdə ım tarixi ğəziyə peynə fayədə pişvoz karde bızınəmon. Əmə bəpe çı Bılxi orəxe de xoşəti navi nez rə bıkəmon. Mılxəs de Tolışıstoni Respublika. Demiyən jıqo əmə bəpe ımruj ıştən voştə barzo bıvotəmon. Xudahafiz, ozobijon. Çumçuko əmə çanədə ımi bıvotəmon, çəmə nocə ənəndən rə bə co bıme. Hadiyəkənən az de barzə vanqi ısət bəvotem. Xudahafiz, ozobijon. Xoşbəxt bıbənən. Bıji Tolışıston. Hay Giləvo, boy, boy, boy. Giləvo, hay Giləvo, boy, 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 boy. Nənə loy, loy, Giləvo, boy, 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 boy. Xosə tolışon. Xıdo bə şımə ovand bıdo. Ozərboyconi Qəbələ futbolə dastə navkınəni kapitan jurnalisti kışteədə qınokar zınə bə. 4 sor dast qirəti koştə. Ozərboyconədə de Qəbələvocə futboli dastə kapitan Cavid Huseynovi cinayəti koy anqıl ko bəsə qınə. Bınəm əv jurnalist Rasim Əliyevi kışteədə həşə kəson dılədə bə. Bı barədə Ozərboyconıjə məlumati agentəti APA xəbə dodə. De məlumati rımozi Boki Səba Ali rayoni məhkəmədə de məhkəmə Elmar Rəhimovi sərdorəti bo Cavid Huseynovi ko handə be. De tambe riyə futboləkə 4 sornəni dast qirəti koştsə. Die Welt. Ərdoğani siyasəti bə Tırkiyəy mici yəvə tonəş jəy, turiston qırd bə kam bin. Prezident Rəcəb Tayyib Ərdoğani siyasəti bə Tırkiyəy mici yəvə tonəş jəy, turiston əşmard qırd bə kam bin, nıvıştə Die Welt. Nemeson nıvıştəy barədə RIA Novosti xəbə dodə. De Tırkiyə turistəti iyən fərhəngəvonəti vəzirəti rımozi aprelədə bə kişvər i dırıst 75 milyon odəm omə. Binim ısət ım de ponə sori apreli təvotədə 28 faiz bə kame. Həmə iyən vey 79 faiz Rusiyədə omə turiston bə kam bıən. 150 həzo xonəxoədə bə 31 həzo xonəxo. Germaniya şəhrvəndon aprelədə 35 faiz bə kam omən. 246 həzo xonəxosən kam. Fransiyəku, Yolə Britaniyaku, Yunanıston iyən ayişku omə turiston əşmard vey bə kam bıən. Miss Tırkiyə Ərdoğani ixroc kardero bə 14 manqnəni şərti dast qirəti tambe mande. Tırkiyə məhkəmə 27 sornəni modelış Miss Tırkiyə Mərvə Buyiskarış Rəcəb Tayyib Ərdoğani ixroc kardero 14 manqnəni şərti dast qirətiş bəyış tambe hande. Xəbə dodə RT. Çunə xəbə dodə AR, 2016-minəni sori reçinəti taci sə model ıştə İnstaqramdə 2014-minəni sori nıvıştə məzənquləku tambe kardə bə. De prokurori fami çəy nıvıştəy bo Ərdoğani ixrocəti vardə. Binim bəvədə əv hələ sərvəzir be. FT. NATO kişvəron iyən Avropa bə Rusiyə vəynə xərcon vey bəkən. NATO sərkatib Yens Stoltenberqi NATO kişvəron iyən Avropa 2016-minəni sori ıştə qərdəni kəşə xərcon vey karde bardəş votə. Imən Rusiyəku iyən immiqrasiya kəşiku bə miyon beşedə, binim kontinentşon eqətə, nıvıştə qəzetə de Financial Times-i doə rımozi. De 2016-minəni sori alyansi rımozi çandi çand soron dılədə ımsor iminə sor bəbe ki, Avropa iconəliyon bı roədə ıştə xərci vey karde tovədə bəmanden, votəşe Stoltenberqi. Çoknəy nıvıştə FT, NATO Avropa nımoyondon kişvəron 2016-minəni sori bo qərdəni kəşero 253 milyard dollar, ayiş 618 milyard dollar xərc bəkən. Har qılə kişvəri 2 faizi bə ləşkəri xərc kardey holədə jiqo beşedə ki, avropavıjon bəpe tikəyən vey bə xərc dəşun. Isətnə holədə ım xərcon çı DOO i dırıst 43 faiz kardə. Ozərboyconədə rusi zıvonədə handeku dast peqəte ovardən. Çoknə xəbə dodə Oxo.az, Ozərboyconi Nəsimi nomədə zıvonşunasəti milliyə elmi akademiya həmkor Cavid İsmayıloğlu bı barədə votəşe. Də çəy votəy Ozərboyconədə bo rusi zıvoni ovc karde yolə kırıj heste. Sovomi həmən rusi zıvoni omutə sektoron Ozərboyconi zıvoni omuti çəy ovc karde vəy pebridən. Bəxusən hırdənon ədəbiyyati kitobon. Dəvləti departamenti ıştə əjiyonış Avro 2016 futboli keşədə terakti xəto kuş xəbə doş karde. Dəvləti departamenti Amerika vıjonış Avro 2016 futboli keşədə terakti xəto kuş xəbə doş karde, binim əvon Tovıstonədə bı hənəkon təmşo karde bəşen. De Dəvləti departamenti rımuzi turiston binim tovıstonə manqonədə bə Avropa bəşen, çı xətokoron muzonqədə bəy bəzınen. Binim əvon bə odəmon qırdə bə vıron, bə xosiyən konco odəm ve qırdə bıbu, xətokorəti karde bəzınen. Xəbə dodə İnterfaks. Jıqo tədbironədə binim bə xətokoron hurəci muzonqi bəqıniyen. Dəvləti departament Avropa futboli Fransədə dəvardə keşi iyən cıvonon cəhondorə idə ruji zındə. Binim katolikon kilisə Polşə Krakovədə dəvonidə. İnternetədə Boku tarixi binon rejnero dasko bino bə. Sosial şəbəkonədə Bokuədə tarixi binon rejne vəy pebriyədə nomjə karde dasko bino bə. Binim Sovetski kuçə dəvoni rejne bino bə. Bı barədə Ozərboyconi jıqo sayt Haqqın az nıvıştə. Çunə xəbə dodə, ım sayt dəvardə həftədə çı Ozərboyconi sərvəzirəti ray ovaxtə bə. Binim ım Ozərboyconi Respublika çəy qərdəni kəşi bəştə ehtə peqətə bə tarixi mandəyon iyən fərhəngi moliyyətinə vıron barədə. De əvəsori ovaxtemoni Boku Yasamal rayoni kali jiyə iyən odəmon nıjiyə vıron bə tarixi mandəyon iyən fərhəngi moliyyətinə vıron siyahi dəğandə bə. De jıqo holi vılo kardə tarsədə 19-minə əsri orəx iyən 20-minə əsri binoədə dutə bə xəyli roton mandən. Əve Bokuədə tarixi iyən fərhənginə moliyyət bə vıron vılo karde oqətdən. Nomjə qırdə kardero dasko bino bə. Im dasko www.jang.org-də de Fərhad Mehdiyevi həkəmi bino bə. Tehron iyən Ər-Riyad hoci barədə bə ray ome nıznəyn. İron Səudi Ərəbıstoni İroni hociyon bə hoc şey nızneyədə qınokor zındə, binim hər sor bə İslami qirəminiyə vırə bə hoc şedən. Bı barədə İroni zəvoron iyən hoci Ona Onemoni xəbəş doə. Çı İroni İslami Respublika çanədə bı roədə həşeyədə binim hoci barədə təsıbon iminə poplinkədə dəvarde, həmə parson de siyasi kəşiyon bə di dəğandə bəy. Imən se manqdə bə kəşey, votəşone Onemonədə. Onemon jıqo votdə ki, çoknəy binim vaxt qin kardə bə, iyən İroni tələbon bə vırə rosniyən nıbe holədə, demiyən ironıjon ımsor bə hoc şey qirəvəşon qin karde. Əve İron çımi qıno Səudiyə hukmətiku vində. İsveçrədə dınyoədə qırd dırozə maşini tunel oj kardə bedə. İsveçrədə peş 20 soronəni kardə koy iyunə manqi 1-ədə rəsmi dıminə Sent Gotardi maşini şə tuneli oj bəkand. Xəbə dodə The Wall Street Journal. Əv dınyoədə qırd dırozə tunel bəbe. Çəy dırozi 35 mil, deto-bəş 56 kilometri dırozi bəbe. Iştə arədə Germaniya zıvonə iyən İtaliya zıvonə vıron dıtoni i bəkay. Xəbə dodə RNS. Jıqo çəş kardə bedə ki, çı tuneli oj karde Surixu bə Milan şey vaxti qırd kırt bəkay. Im tunel dı bəjən sərnışinon aşmardiyən ve bəkay. Binim çı Avropa nıso çəmisə de Alpi əvon ro kardən. Isət deto-bə 9000 xonəxo şey zındə. De Credit Suisse Group-i aşmardi jıqo dasko 12,2 milyard İsveçrə frank bə sə omə. Imən 12,3 milyard Amerikə dollar kardə. Parisi şəhrmədori Dılışeş şəhrədə bo dəvilon lager ejano. Parisi şəhrmədor An İdalqo Fransa paytəxtədə bo dəvilon lager dute eçıniysəy. Im lager, votəşe İdalqo, de humanitarə onemonon dəskətəti onə bəbe. De şəhrmədori rımuzi ım vırə hejo iqlə bo şəvi hıteyro əbıni. Həmən əyo bə rujon mande qirəvə bəbe. Bə odəmon binim paytəxtədə jidən, mande bo jiyey hiç qılə qirəvəşon ni. Çoknəy votəşe İdalqo ısətnə holədə şəhrmədorəti çı vıron konco bəy eçıni qətdə. Binim konco ım koy kırt qılə vaxtədə təzyisə varde bəbey. Xəbə dodə TASS. Qazprom iyunədə bə Ozərboyconi Rusiya ğazi vığande tasıbon bəbay. Qazprom iyunədə bə Ozərboyconi Rusiya ğazi vığande qirəvə tasıbon bəbay. Bı barədə çı Qazpromi sərdorəti numayəndə nimsərdor Aleksandr Medvedevi ıştə mətbuati konfransədəş votə. Xəbə dodə TASS. Ozərboyconi toniku marağon hestin. Bı nizonədə de be bəzne Peterburqi iqtisadi forumi vaxti əmə sənibətonə vindemoni bəkəmon. Ozərboyconi toni tələbi obəmutimon, votəşe əy. Jıqonəyən əmə vindəmon Ozərboyconi Rusiyəku Rusiya vıjə ğazi hıriye ehtiyocış heste. Rusiyə aviasiya Suriyədə do əvojə İslami kişvəri nati ratonış vılo kardə. Rusiyə osmoni ləşkəri zu Suriyədə çı do əvojə İslami kişvəri anəğanunə nat omıştə vıronış nəsımış kardə. Bı barədə həftə 1-ədə, mayə manqi 31-ədə ərəbə kişvəron rəvimoni təzyisə vardə maranqo byulletenədə xəbə doə bıə. Binim Rusiyə Federasiya saytədə beşə. Çoknəy xəbə dodən, Rusiyə vıjə aviasiya çı xətokoron iqtisodi raton vılo karde, heç ni bə vırə rosnidən. Çı Əjiyə Ət-Taurə vırədə, binim çı Rəqqa handəvəriku 42 kilometr diyəroy, Su-34 bombardmanəkə çı terroriston nati omıştə rətəşon tıpniyəşone. Votə bedə bı xəbədə. İron iyən Finlyandiya həmkorəti herhevuj bəkən. İroni dəştikoy vəzir Muhəmməd Cavad Zarifi çı İroni iyən Finlyandiya iqtisodi həmkorəti girəvonkuş qəpış jə. İroni İslami Respublikə dəştikoy ğılo-ğəvonəti sardori Helsinkiyədə deştə Finlyandiya vıjə həmkor Timo Soini vindemonədə ımonış votə. Zarifi əvışən peştı burəti karde ki, İroni iyən şəşqıləliyon arədə 2016-minəni sori yaderinə savdı sə qətə bəpeşt, peş bımi İroni kutisə sanksiyon peqətə bin. Imən de İroni iyən Finlyandiya arədə həmkorəti girəvə bə herhevujəti bardə. Dı qılə kişvəri dəştikoy vəziron həmən dı tonəyniyə siyasi parsonışon nopeqət kardə: iqtisodi, banki sistem iyən parlamentəvonəti parson. Qultəkin Hacıbəyli. Azərbaycani hukumət sunon cəmiyyəti tarsi tovədə haşte sə onə bə. Azərbaycani siyasi rejimi cərə siyasi məhbuzon ozod karde bənəy hukuməti humanistəti nişoş doyış pidə. Ehanə beynəlxalğə otov bıə nəbəy ım odəmon hələn ənıştin zindonədə. Bı barədə Milliyə Demokratə qiri beynəlxalğə koysə komissiya sərdor Qultəkin Hacıbəyli bə Azərbaycan məlumati agentəti ıştə doə intervyudəş votə. Əy çı Xədicə İsmayılova ozod karde ım ve qərəkniyə ratə be votəşi. Çumçıku əv həmə siyasi məhbuson sər simvol be. Mande demiyən jıqo Ozərbaycani zindononədə hələn ve siyasi məhbuson mandən, hələn de siyasi kaşi odəmon dastgir karde damədə bardən. Az bılbılim, tınən bənə səvli, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Voy pərişon məkə bo bi bılbıli, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Bənə vemon ıştə xosə məholi, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Bənə vemon ıştə xosə məholi, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Dıli dıli, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Dıli dıli, dıli dıli dılavər. Dıli dıli, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Dıli dıli, dıli dıli dılavər. Yar bıbo aşiq kəştə ve ğəmi, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Bənə pərvonə vəşidə bo ğəmi, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Ərə baxt bıkardo Xıdo əməni, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Ərə baxt bıkardo Xıdo əməni, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Dıli dıli, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Dıli dıli, dıli dıli dılavər. Dıli dıli, dıli dıli, dıli dıli dılavər. Dıli dıli, dıli dıli dılavər. Çımı çiydəm bənə hın dıli. Dıli, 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 dılavər. Arsən çəşon səpe bənə şəv-şıvi. Dıli, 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 dılavər. Dı nazinən məjən dovi bə dıli. Dıli, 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 dılavər. Dı nazinən məjən dovi bə dıli. Dıli, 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 dılavər. Ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, dılavər. Ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, dılavər. Ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, dılavər. Ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, dılavər. Ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, dılavər. Ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, dılavər. Ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, dılavər. Ha dıli, dıli, ha dıli, dıli, dılavər. Здравствуйте. Сегодня мы поговорим об истории существования Муганской Советской Республики. Государство с таким названием просуществовало около трёх месяцев, с 25 апреля 1919 года до 23 июля 1919 года. Но появлению этого непризнанного никем государства предшествовали события 1918 года и, в частности, позорный Брестский мир с Германией и её союзниками. Известно, что после заключения 3 марта 1918 года Брестского мира уже в апреле 1918 года германские войска оккупировали Прибалтику, Украину, Белоруссию, а её союзник Турция решила, что пришло время окончательно изгнать Россию из Южного Кавказа, и двинула свои войска на территорию Армении, Грузии и мусульманских провинций восточной части Южного Кавказа, которые в то время пока ещё не являлись Республикой Азербайджан, а входили в состав Российской империи, как Бакинская и Елизаветпольская губернии. Турки планировали захватить Южный Кавказ всерьёз и надолго. Но планы некоторых государственных деятелей часто нереальными оказываются на практике и становятся профанацией в силу того, что они никак не учитывают волю народов и их способность к сопротивлению. В Армении турки были остановлены в знаменитом Сардарабадском сражении в мае 1918 года. В Грузии они захватили Аджарию и южные области вдоль армянской границы. А на востоке Южного Кавказа турецкие войска в августе 1918 года ворвались в Баку. Но вся территория мусульманских областей Южного Кавказа ещё не была захвачена турками. Поэтому уже 4 августа 1918 года в селении Пришиб в Талыше, в Мугане и Талыше, можно даже уточнить так, поскольку в селе Пришиб жили многие представители муганских селений, состоялось открытие съезда народных представителей Муганской степи и Талыша. Чтобы не допустить турецкой оккупации, делегаты съезда в Пришибе объявили о создании временной военной диктатуры Мугани и потребовали воссоединения с Россией в лице генерала Деникина, который в это время уже находился на Северном Кавказе. В августе 1918 года знаменитая Добровольческая армия генерала Деникина оправилась от ударов Красной армии, стала самой значительной силой на Кубани и на Северном Кавказе. Сам генерал Деникин провозгласил своей целью возрождение единой и неделимой Российской империи. Поэтому съезд народных депутатов в Пришибе провозгласил в августе 18-го года Мугань и Талыш частью единой и неделимой России и обратился за помощью военной, а также поддержкой технической и дипломатической генералу Деникину. Деникин обещал помощь, но только после того, как он закончит поход на Москву. А мы с вами знаем, что этот поход генерала Деникина и Белой армии провалился в 1919 году, и ему было уже не до Мугани и Талыша. Не получив ожидаемой помощи от Деникина, уполномоченные делегаты муганской диктатуры обратились в Петровск, сегодня это город Махачкала, где войсковой старшина Бичерахов, сам себя считавший креатурой Колчака на Кавказе, тоже обещал им помощь. Но фактически он переоценил свои возможности, и реально он никак не мог оказать помощь Талышу и Мугани. Поэтому весной 1919 года в Мугани и Талыше была развита активность подпольных организаций большевиков. Большевики стали создавать партизанские отряды. Один из таких отрядов возглавил Бала Мамед из горного талышского села Истон. Появились также отряды Мамедали Бабаева, Абузара Багиева, Аждара Ибрагимова, Меми Касумова, которые никого не признавали, кроме муганской диктатуры. А в Баку в это время хозяйничали уже мусаватистские войска, и была объявлена Азербайджанская республика. 24 апреля 1919 года большевики подняли восстание во главе с Военно-революционным комитетом. А на следующий день, 25 апреля, Военно-революционный комитет объявил о победе большевиков и обратился с воззванием к талышскому народу, предлагая ему признать себя частью единой Красной России. Народные собрания и митинги в сёлах Талыша потребовали провозглашения Советской Республики и срочного созыва для этого чрезвычайного съезда талышского народа. 15 мая 1919 года в городе Ленкорани состоялся съезд, на котором присутствовало 500 делегатов. Две трети из них были талышами, а одна треть — это были русские крестьяне муганских староверских селений, которые поселились здесь в XIX веке. В тот же день была провозглашена Муганская Советская Республика. Были избраны для руководства республикой краевой исполком из 35 человек. Его председателем стал Чиркин, а заместителем — Ширали Ахундов. Председателем Реввоенсовета был назначен матрос Ульянцев. В Ленкорань было переброшено морем 200 красноармейцев из Петровска. Эти действия были встречены в Баку с ненавистью, и Талыш с Муганью объявили мятежной территорией. Мусаватисты обратились к английскому командованию в Туркмении с просьбой о военной помощи. Английские самолёты начали бомбить в июне территорию талышских селений. В Астару был послан полковник Джамал-бей с 2500 солдат, которые устроили карательные акции в селениях Талыша. В Ленкорани в это время вооружённые силы Муганской Советской Республики составляли около 2000 солдат, и 1000 партизан стояла в селе Пришиб. А из Баку был отправлен ещё и генерал Салимов с 2500 солдат для окончательного подавления Муганской республики. Английские корабли с моря блокировали Ленкорань и Астару. Имея против себя превосходящие силы противника, солдаты Муганской республики вели партизанскую борьбу и укрепились в горах вокруг Ленкорани, в лесной местности. Войска мусаватистов получили приказ действовать беспощадно и за всякое сопротивление карать мирных жителей Талыша смертной казнью. В конце июля 1919 года войска мусаватистов взяли Ленкорань и Астару. 23 июля члены Краевого комитета Совета Республики и исполкома с остатками войск эвакуировались на остров Сары в Каспийском море, а в Ленкорани объявлено было о прекращении действия Муганской республики. Так прекратилась избранная народом Муганская Советская Республика, которая представляла интересы народа талыша и русских поселенцев в Мугане. В историческом плане это волеизъявление народа было подавлено силой военных. Но короткий период существования Муганской Советской Республики показал всему миру, что талышский народ обладает высоким самосознанием и способен бороться за самосохранение. И даже после подавления этой республики, через год, когда Красная Армия установила советскую власть в Баку, а мусаватисты бежали из страны, талыши была предоставлена возможность обучения на талышском языке. Фамилии талышей стали писать правильно, а слово «талыш» перестало быть унизительным, презрительным и издевательским. Таким образом, хотя и не удалось тогда талышам создать свою государственность, однако именно существование Муганской Советской Республики не позволило истребить или изгнать талышей с их территории. Хотя процесс тюркизации талышей в советский период был запущен, однако, в отличие от других малых народностей, талыши сумели сохраниться и даже размножиться. Сегодня их, по оценкам многих независимых специалистов, более 1 миллиона человек в самой Азербайджанской Республике. Спасибо за внимание. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xıdoku omə pərğəst bə şeytoni. De əbaxş iyən de dətasbə Xıdo nomi bino kardəm. Tolışə Ayətollah əl-Uzma Hoci Şeyx Məhəmməd Sodıq Bırədiqoş. Iştə vaxtonədə Qafqazədə mərcəyi təqlid bə Ayətollah əl-Uzma Hoci Şeyx Məhəmməd Sodıq Bırədiqoş Lankoni de hicri qəməri əşmardemoni bə Lankoni tabe bə Bırədiqo diyədə çı moə mo bə. Iştə iminə ibtidai təhsilış handeyış ıştə di bəvədəni alimonku şısə. Çəyo çə vaxti ve qılə yolə elmi mərənqo bə İroni Ğəzvin nomədə şəhər ovaştə. Əyo de hicri ğəməri əşmardemoni 1249-minə, de miladi əşmardemoni ısət bo 1833-minə sori jidə. Bı şəhərədə jiyə vaxtonədə kali elmon, bəxusən fəlsəfə, kəlomi elmi yolə alimonku, çəvonədə qıləyən Səid İbrahim Ğəzvini iyən Səid Məhdi Təbətəbaiki, çəvon usuli barədə doə dərson çok-çoki omutə. Bı şəhərədə ıştə elmi fayə bə dərəcə rost kardə bəpeşt əv bə Kərbəlo ovaştə. Əv İraqədə bənə Səyid Sodığ Tolış ləğəbi cər bedə. De Qisasul Uləma kitobi ənıvışti doə rımozi Səyid İraqədə Zəvabit kitobi ənıvışti tələbə bedə. Peş Kərbəlo bə Nəcəfil Əşrəf omedə beşedə. Əyo usul iyən fiqhi alimonku foydə peqətdə. Kərbəloədə jiyə vaxtonədə bə qılə ərəbə xeyzonədə perəsə kinə kəxıvand bedə. Mılxəs ıştə təhsili bəsə jə bəpeş ıştə dimi bədi ıştə məholi əjiyon havarisə qətdə. Əvoni bə sərostə ro van kardero bəştə sərzəmin oqardə. Çəy omi xəbə zınə çə vaxtəni dindoron həmmə əy de kəşon-kəşoni pişvoz kardən. Çəy ğurbi vey peynə fayədə oqətdən. Məhrum Ağa Bozorq Tehrani bı barədə jıqo nıvıştə: Xıdo rəhmət bıko Lankoni. Ve vaxton dırozi dini mərənqoədə peynə fayədə dərsonış handə. Bə dini elmi peynə fayə rəsə bəpeşt bə Kavkaz oqardə. Kırt qılə vaxtədə ıştə məholədə cər bedə. Yolə ğurb ğəzənc kardə. Bı məholədə bənəy İqləliyə mərzəyi təqlidi zınə bedə. Məxluq şəriəti koədə İqlə bəy pemandə. Xıdo rəhmət bıko Lankoni, İslami dini roədə bı məholədə ve zıbudə kon kardə. Dini ve viro beşə ləzon, sənibəton bərpo kardə, bəy sənibəton reç rəvoj dodə. Iştə jimoni həməyni co-co kitobonədə bə tələbon dərs doy, çəvonədə çokə alimon peresni roədə sər kardə. Vey tələbonən peynə fayəynə tələbon perosnidə. Çəy elmi zınəyədə vey yolə fayəş heste. Bəy əv bə elmi vey yolə poplinkon rəsə be. Alim fəqih Muhəmməd Sadığ Bırədiqoj de miladi aşmardi 1868, de hicri ğəməri aşmardi 1285-minə sori ıştə dınyo dəqiş kardə. Xıdo Sodığ Bırədiqoji rəhmət bıko. Vəssəlamu əleykum və rəhmətullahi və bərəkatuh. Ha, xosəliyon, ımruj əmə dunə aş patdəmon. Dunə aş patero bəmə lozime bırz, ordə tikəy lozime, bumə sef jıqo lozime, kartoşka, əmon jıqo hırd-hırde ancə. Qılə moğnə lozim bəbe, nemek, se səkə ruyən, noxud lozim bəbe, əy navənə qıloniyəmone, oqətəmone hozı. Havzə lozim bəbe, qeşnım, şivid, nənov, ki çiç xoşım bəbe, iyənım most ıştən. Əmə navənə bırzımon dəxsniyə, oqətəmone, jıqo rə-rə bəsə omedə. Əve navənə dəxsındəmon, ekardəmon bə ğəzən. İyo tikəy ordə ekarde lozime. Moğnə şoddəmon çəy səpe. Nemeki. Bımə sev, yəni kartoşka. Ha, iyən ım mosi ekardəmon. Şımə zındon ki, çəməku ım dunəş dı curəy. Yəni dunəşi tikə ovən ekardəmon. Dunəşi mostikuən kardən, dukuən kardən. Əve ım çəməku dı curəy. Mosəşən bedə, dunəşən bedə. Sıxan ni, çəvon təmon bə yəndı mandən, bə yəndı oxşedən, mandə fərqışən heste. Əjo bə yəndı jəydəmon. Im se səkə ruyəni çəmə yolonə vindəme şodoydən. Çumçuki əv tikəy, çoknə bəvoten, tikəy zığin bıbu, yəni tikəy həm təmin bedə, həmən zığin bedə. Az sıxanım bəy koy ki, hələm ve vıronədə, Tolıştoni ve məholonədə bə dunəşi ya bə mostəşi pəsə dumən şodən. Yəni tikəy zığin bıbu. Ha, ısət dunəşi bənomon otəşi səpe. Qoyme otəşi səpe noydəm. Imi çok-çoki ısət çəbədomon, şımə zındon ki, ımi dunəşi ya mosəşi çədoy lozime hejo. Im çanodəmon ım çəy ov co bəbe, bəbe bəvədə cır. Çoknə bəvoten, dunəş cır bəbe. Ha, əve çı dasi oqətdənimon, bə yəndı jəydəmon, qılə bəpeşt, dunəş çoko vindəmone ki qılidə, qılə bəpeşt çəy havzə ebəkamon, havzə ekardə bəpeştən 5 dəğiğə bı qılo hozı bəbe. Yəni ım bırz əmə navbənav dəxısniyəmone, əv çok-çoki dəxsiyə, tatovimon dəxsniyə, əv çok-çoki dəxsiyə, yəni rə-rəy bəbe. Bımə səfər şımə vindeyone ve hırd-hırdimon ancə be, əvən rəy-rəy bedə, noxudəmonən navbənav qılvoniyəmone. Ha, bəşmə nişo bəkam. Ha, dunəşımon şımə vindon qılidə. Əmə ısə bımi havzə ebəkamon. Havzə az geşnım peqətə dı şiviti. Mande bımi şımə zındon, nənofən jəydən, punə jəkəsən heste. Dı çəmə tərəfdə veyən ım, çoknə bəvoten, yabani bejənon jəkəs pidəni, çəmə hamsiyon xoşon omedə bımi həlimdur, çəmə jıqo mambur jəy. Əmə ne, əmə pej bımi nənof jəydəmon. Yəni soədə ıştən bınim perosondəmon havzon, bə ə havzonədə jəydəmon. Həni kəfşəni havzonədə əmə veyən oko dodənimon. Hasa ım tikəyən bıqılo, 5 ləzən bıqılo, hozı bəbe çəmə dunəş, bə dastəxon bədomon, bəşmə nişo bəkam. Ha, xosəliyon, dunəşımon hozıye. Isət ımi bə nimçəy bəkamon. Vinde bedə iyo. Çımi dılədə bımə sev, noxud, havzə, həmmədəmon ekardə. Şoxo. Hozı, nuş bıbu. Ha, tınən bıvoti doro mori yolə nənə, mətə. Şımə nəvə çəmə duste. Əmə vətomon ki, şımə oməyon. Bəbe az co curən bəvotəm. Az bəvotem ki, əmə veşomon ki, şımə çəmə tonə oməyon. Əv çəmə yolə nənə ni, əv tı mori yolə nənə, mori tonə omeydə. Bıbaxşənən, əmə ço xonəxomon, mor dəmə baxşə bəkənən, niyə? Nənon bə ço vırə baxşə bedənin. Bə çand vırə baxş bedən? Bə hiç çand vırə. Nənon baxşə bedənin, orəxəy. Iştı nənə çoknəye? Jıqo xıyəmande nənə ni, mori nocəy. Dumış ve dıroze. Əv nocə karde xoş omeydə. Neye, əv dırozə dume. Ha, bənəy bətı hı. Neçə dum dıroze tikəyən. Çəş kardəyon? Ha, çəş kardəmon. Şımə nənə səro çəş kardəniyon. Şımə bə i çəm çəş kardon. Tı mor rosə çəmədə çəş bıkə, tı meymon çəpə çəmədə çəş bıkə, mətə, odən miyonədə çəş kardəm. Ha, ısət əmə səro çəş kardəmon, mətə oni. Bəsə dəşedəni, əmə boçi se çəmi sə çəş kardəmon. Bəmı se qılə nənə omedəni ki, i qılə nənə mehmon omedəni. Səros votdəş, bətı qılə nənə omedə, əmondə dı qılə nənon bəmı mehmon omedən, bəmı dı hərcə kicə. Məvdə bəmı. Qıftəni avələ məkə, sıxanı nomut. Doro. Mori yolə nənə, doro, xosə yolə nənə. Nənə! Dədə! Nənəli! Bıvot. Bıvotəni? Doro, xosə yolə nənə. Az hələ dırıst omənim, beşənim, az ıştə dumi çəş kardəm, əvən bı ləzonədə bımı bebəşe. Ha, ısə doro. Ha, Xıdo, az çiç vindəm? Mıni, mıni. Hərzə kicə iyən bıbaxşənən, fili balə. Az omoni vindəm, mande şımə baləliyon, iyo coyli nəvideyon oxo, şımə tonı yol ni. Beki, ki bənini ki? Yolon, həni həmə çiyon co curə bəben, navko şımə çoknə nəvidəbiyon. Çoknə, navko şımə coyli nəvidəbiyon. Isət əmə nənə kuyədə bənəvimon? Isət şımə həni de yoli çəy çəşənəvodə bənəviyon, iyən hənək bəkəyon. Çəşənəvodə kom hənəki karde bəbi, nənə? Ve vərdışkorə hənəkon hestin ki, əvon həm marağinin, həmən foydəşon veye. Az jəqo vərdışkorə hənəkonədə qıləyni zındəm. Mori okırdiye. Ay vay, baləliyon. Çiçe, nənə? Imrujnəku az de şımə verdi ğal bəbem. Ve sepas, əmə nəfo hardəmone. Sepas, əmə çok hardedəmon. Az harde votdənim, balə, tərbiyə verdi votdəm. O, əv çiçe ki? Quş bıdə, diyə bıkə, az bə tı qılə zardəbo dome. Tı çiç bıkəş? Bəhəm. Navi şevaz bəvodım çəy bəhəm. Verdinə meymun bəpe zardəboy minə bəştə həmro vəy. O, qirəm əy peqətışe. Fəroz fələ qoft əv peqətışe. Əv ələt peqəte. Ne, tərbiyən be, maraği ni. Tı hələ dəbinədə bekə. Şevaz. Bənə pidə. Pidə be. Pidə. Sepoş. Im bıtınəy. Xosə meymun. Im bıtınəy. O, sepoş. Mı dərəsəm. Verdim be ve marağini. Tı ovardəş, bətınən ovardən, ım çı xoşiye. Nəğılədə bə kali sıxanon barədə. Co curə. Rusi zıvonədə по-другому. Tırkon zıvonədə başqa curə. Çoknə vindimedə tırkon ım curə sıxanışon çəməku peqətə. Xıyəmande, ruson zıvonədə помечтать. Tırkon zıvonədə fikirləşmək. Çoknə vindimedə tırkonku ım sıxan nıbero, ımışon ərəbonku peqətə. Coyli, ruson zıvonədə одни, tırkon zıvonədə təklikdə. Foydə, ruson zıvonədə полезно, tırkon zıvonədə xeyr. Çoknə vindimedə tırkonku ım sıxan nıbero, ımışonən ərəbonku peqətə. Verd doy, ruson zıvonədə воспитать, tırkon zıvonədə tərbiyə etmək. Çoknə vindimedə tırkonku ım sıxan nıbero, ımışonən ərəbonku peqətə. Zardəbo, ruson zıvonədə банан, tırkon zıvonədən banan. Lankon, Lankon, ey çımı çəşon, ey çımı fərhəng, ey çımən torix, nome Lankon bə əcnəbin, kələn kərə Lankon, Lankon. Nome Lankon bə əcnəbin, kələn kərə Lankon, Lankon. Ey çımı yolon, ğəhrəmonon şəhr, ey çımı poytəxt, ey bənə şəhr, ey pəvək bə sər toşti xok, Lankon tı tolışon qohot. Ey pəvək bə sər toşti xok, Lankon tı tolışon qohot. Tolışon ğıryət, tarix bızo, Artaqresi şiyə vətən, Lankon bıji, Lankon ey çımı vətən. Bıji, bıji Tolışıston. Lankon bıji, Lankon ey çımı vətən. Bıji, bıji Tolışıston. Bıji, bıji, tolışon poytəxt. Lankon bıji, Lankon, ey çımi vətən. Bıji, bıji, tolışon poytəxt. Bıji,